Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske siqale apha ke le meko yanamhlanje baphulaphula, ngoba ke intliziyo idada emafutheni ichulumancile. Amakhosi aphumelela impumelelo yesine ilandelelana. Amakhosi ana 42 points, amakhosi ahleli kunumber 3 ngokozinzo ngokusemthethweni. Baphulaphula ke isizathu sokubana ke ndithi mandike ndiyiqale ngohlobo lento, ndifuna uqale ndithi sibonga kakhulu kubalandeli beqela leKaizer Chiefs abaphuma ngendlu yabo babheka phaa eNaturena bofaka izikhalazo. Laa nto yabo yokufaka izikhalazo phaya yanceda abaphulaphula, ngoba kusho ukuthi emveni kokubana behambile kwahlalwa phantsi imanagement nabadlali nabaqeqeshi, kwathiwa niyabona ke xa sekusukuma abalandeli beza ngaphakathi eNaturena, kusho ukuthi inkulu into eniyenzayo erongo. Madoda, phakamisani, nyusani ikawusi, nyusani amasokisi, nime ngenyawo, konakele. Ngenene nangenyaniso kuyabonakala imisebenzi yenu nina abalandeli beqela leKaizer Chiefs abasukumayo babheka phaa eNaturena. Ibonakala kwiperformance yeKaizer Chiefs lokubana ke indlebe zabadlali nendlebe zabaqeqeshi zaye zasabela zaliva ikhwelo lenu, futhi ke ngendlela benza ngayo babonakala into yokubana ke basiva isikhalazo senu. Nize ke ningapheli amandla ngenxa yabalandeli abathile abaye bangena kwi-social media bazenza ngcono ngani, banigxeka bathi namhlanje njengoba iKaizer Chiefs nempumelelo nje bayavuya abo balandeli, bavuya futhi ungaphezu kwenu balibe nto yokubana ke abona bantu basebenzayo ikwangabalandeli basukumayo babheka phaa eNaturena bawufaka izikhalazo bengangolwa futhi bengazondlobongela bexela into yokubana le ndlela kwenzeka ngakhona abayithandi. Nengenene nangenyaniso nazi impendulo senzeka ke kumabala emidlalo. Nize ke ningaphela amandla ngenxa yabalandeli kabazenza ngcono ngani, bezenza ngcono ngani kwimanagement yeKaizer Chiefs. Asizubabiza ngamagama ke abo balandeli ke begcwele phaa kwinkundla zokuxhumana benigxeka, kodwa kwabona basapota iKaizer Chiefs. Sidlule ke lapho size kule metsha namhlanje. iKaizer Chiefs iphumelela abaphulaphula phaa, iphumelela ngo-2 inqaku elihle ke lesibini elifakwa phaa nguLelepo, umfana omdala xa ebethatha ipasi esuka phaa kule nkwenkwanyana ke yakwamthethwa defensive midfielder, wayibeka itreyi kuLelepo. uLelepo ujike nje kayi-1 umfana omdala, wabona ugoalkeeper ephumile, wayiplayisa la bhola yohlala emnatheni. iKaizer Chiefs inqaku labo lokuqala liye lafakwa phaa ke nguFlavio Silva ngentloko entle phaa kwiqingatha sokuqala ke first half. Qabaqaba nje emdlalweni baphulaphula iKaizer Chiefs umdlalo wayo mhle kakhulu. Ongagxeka nje obeke ngumuntu ozonda iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke namhlanje bedeserve ukuwina ngoba umdlalo ucontrol esuka nabangenileyo besuka ebhentshini kange bafike babe ngamavila, bafike nje bakulento ezinye iplayers ezikuyo ba-attack abadlala futhi umdlalo bawuphinda bawucontrol bawubamba ngesandla. Sisithi kamakhosi alele ke no3 points namhlanje. Umdlalo wabo nje ubumhle baphulaphula, into enhle iyanconywa, ubumhle umdlalo weKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke iza kuyigcina kule performance. Ndiyaqinisekisa into yokubana mna iKaizer Chiefs ingayingxaki. Bakhona abazoba sengxakini iKaizer Chiefs abaza kuziva izingqi nezithende apha ezithendeni ke emveni kwabo, ngoba iKaizer Chiefs ngoku bekawina iimatch ezintathu zilandelelana ngoku. Ucaciliza unkqonkqoza phaa kuposition 2, seyinkqonkqoza efuna ungena nocango, into ethetha ukuthi bakhona ke abazawuziva izingqi zeKaizer Chiefs baze ke bangayijongeli phantsi le performance ke yeqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula ke sibamba ngazo zibe napha kogatsheni uSiphesihle kaNdlovu othe wayi-man of the match namhlanje. Baphulaphula ke nani ngake ningene nizitsho nje izinto enizibonile nazithanda namhlanje, nizitsho nje izinto nje ezithe zenzeka namhlanje, andizibe ndisenzande kukuncoma nje baphulaphula, kukuncoma novuyo nochulumanco nolonwabo kuphela. Amakhwenkwe adlale kakuhle kakhulu, akho mntu uzogxekwa, akho mntu uye wangcono kunomnye. Bonke namhlanje baphakamise ngokufanayo, performance yabo ibintle ngokufanayo, asinokhetha ubani nobani. Yonke into yabo nje namhlanje ibintle. Abafana abadala nendlela ucoach abatshintshe ngayo namhlanje ibintle. Asinode sikhalaze sithini, iKaizer Chiefs ngoku iperforme ngeyona ndlela ibingummangaliso. Ningange
singena ke baphulaphuli ke nani ke nike nitshone na into kubana nibona njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.